Wadidaw, wow, lihat guys, di sini ada banyak sekali balon air warna-warni ya. Lihat guys, di sini ada balon warna kuning ya, ada warna hijau, ada warna biru, warna orange, warna coklat, dan ada warna merah ya guys ya. Wah, keren sekali ya. Oke guys, kita akan langsung membuka balon air warna kuning dulu ya. Lihat guys, di sini ada balon air warna kuning ya guys ya. Wah, keren sekali. Lihat, warnanya cerah sekali ya. Kira-kira apa isinya ya? Oke, kita akan langsung membuka saja guys ya. Oke, ini balon air warna kuning ya. Oke, let's go. Kita buka balonnya. Lihat, keren sekali ya. Wow, lihat, kita mendapatkan mainan Boboiboy solar. Tataplah langit yang luas ini, bersama anginku berlari, bebas terbang bagai merpati. Boboiboy solar, ayolah maju jangan berhenti. Wah, keren banget ya. Boboiboy solar ini memiliki kekuatan elemen cahaya ya. Warnanya putih dan kuning ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Selanjutnya kita buka balon air yang berwarna hijau ya. Oke, ini dia. Kira-kira apa isinya ya? Wah, keren banget ya, warnanya hijau. Kita buka saja ya. Let's go. Wow, lihat, warnanya berubah menjadi warna hijau muda ya. Wadidaw, lihat, kita mendapatkan mainan Boboiboy Frostfire. Alami kekuatan angin yang kencang, Boboiboy Frostfire, kita akan menang. Berlari secepat kilat, bebaskan jiwamu. Wih, keren banget ya. Boboiboy Frostfire ini gabungan antara Boboiboy Blitz dan Boboiboy Ice ya. Wah, keren banget ya. Gabungan antara kekuatan api dan kekuatan es ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Selanjutnya kita buka balon air yang berwarna biru ya. Oke, ini dia ya. Keren banget ya. Kira-kira apa isinya ya? Langsung kita buka saja ya. Let's go. Wow, keren sekali ya. Wadidaw, lihat, kita mendapatkan mainan Boboiboy sopan. Boboiboy sopan, bagai angin murni. Boboiboy sopan, Boboiboy sopan. Wih, keren banget ya. Boboiboy sopan ini gabungan antara Boboiboy solar dan taufan ya, seperti ini ya. Keren banget. Kita kumpulkan sini ya mainannya. Mantul. Oke, selanjutnya kita akan buka balon air yang berwarna orange ya. Wow, keren banget ya. Kira-kira apa isinya ya? Oke, langsung kita buka saja ya. Let's go. Wadidaw, lihat, kita mendapatkan ada Boboiboy gentar. Boboiboy gentar, bagai angin menderu. Boboiboy gentar, kuasai dunia. Wah, keren banget ya. Boboiboy gentar ini gabungan antara Boboiboy gempa dan Boboiboy halilintar ya. Wih, mantul sekali ya. Lihat, tampilannya keren banget ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya.
Selanjutnya kita akan buka balon air warna coklat ya. Wah, keren banget ya. Warnanya coklat ya. Wow, kira-kira apa isinya ya? Let's go, kita buka saja. Wadidaw, lihat, ternyata ada mainan Boboiboy gempa. Ayo lari bersama angin, Boboiboy gempa. Kita takkan pernah berhenti, Boboiboy gempa. Wah, keren banget ya. Boboiboy gempa ini memiliki kekuatan elemen tanah ya. Wah, hebat banget ya. Lihat, tampilannya keren banget ya. Wow. Oke, kita kumpulkan sini ya mainannya. Mantul. Oke, yang terakhir ada balon air yang berwarna merah ya. Oke, kita langsung buka saja ya. Kira-kira apa isinya ya? Let's go. Wadidaw, lihat, kita mendapatkan mainan Boboiboy Halilintar. Boboiboy Halilintar, ayo kita taklukkan dunia. Secepat angin, ku berlari tanpa henti. Kuasai energi, pancarkan kekuatan. Wah, keren banget ya. Mantul. Boboiboy Halilintar ini memiliki kekuatan elemen petir ya. Wah, dia bisa mengeluarkan kekuatan petir. Wow, keren banget ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Wah, lihat, airnya penuh banget ya. Kita buang dulu ya airnya. Oke, airnya udah kita buang ya. Selanjutnya kita akan kumpulkan semua mainannya ya. Wah, lihat, kita mendapatkan banyak sekali mainan Boboiboy ya. Ada Boboiboy solar, ada Boboiboy frostfire, ada Boboiboy sopan, Boboiboy gentar, Boboiboy gempa, dan Boboiboy halilintar ya. Wah, keren banget ya. Kita kumpulkan sini ya mainannya. Wah, lihat, mainannya banyak banget ya. Buat kalian yang suka dengan Boboiboy, jangan lupa klik tombol like dan tombol subscribe di bawah ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Wadidaw, wow, lihat guys, di sini ada banyak sekali balon air warna-warni ya. Lihat guys, di sini ada balon warna kuning ya, ada warna hijau, ada warna biru, warna orange, warna coklat, dan ada warna merah ya guys ya. Wah, keren sekali ya. Oke guys, kita akan langsung membuka balon air warna kuning dulu ya. Lihat guys, di sini ada balon air warna kuning ya guys ya. Wah, keren sekali. Lihat, warnanya cerah sekali ya. Kira-kira apa isinya ya? Oke, kita akan langsung membuka saja guys ya. Oke, ini balon air warna kuning ya. Oke, let's go. Kita buka balonnya. Lihat, keren sekali ya. Wow, lihat, kita mendapatkan mainan Boboiboy solar. Tatap mataku, rasakan energi. Boboiboy solar kini beraksi. Bagai angin topanku berlari. Wah, keren banget ya. Boboiboy solar ini memiliki kekuatan elemen cahaya ya. Warnanya putih dan kuning ya.
Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Selanjutnya kita buka balon air yang berwarna hijau ya. Oke, ini dia. Kira-kira apa isinya ya? Wah, keren banget ya, warnanya hijau. Kita buka saja ya. Let's go. Wow, lihat. Warnanya berubah menjadi warna hijau muda ya. Wadidaw, lihat. Kita mendapatkan mainan Boboiboy Frostfire. Ayo, berlari cepat bagai angin, Boboiboy Frostfire. Hadapi semua tantangan, bersama kita merdeka. Wih, keren banget ya. Boboiboy Frostfire ini gabungan antara Boboiboy Blitz dan Boboiboy Ice ya. Wah, keren banget ya. Gabungan antara kekuatan api dan kekuatan es ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Selanjutnya kita buka balon air yang berwarna biru ya. Oke, ini dia ya. Keren banget ya. Kira-kira apa isinya ya? Langsung kita buka saja ya. Let's go. Wow, keren sekali ya. Wadidaw, lihat. Kita mendapatkan mainan Boboiboy Sopan. Ayo menari bersama Boboiboy Sopan. Seperti angin yang kencang, Boboiboy kita bebas berpetualang. Boboiboy. Wih, keren banget ya. Boboiboy Sopan ini gabungan antara Boboiboy Solar dan Taufan ya. Seperti ini ya. Keren banget. Kita kumpulkan sini ya mainannya. Mantul. Oke, selanjutnya kita akan buka balon air yang berwarna orange ya. Wow, keren banget ya. Kira-kira apa isinya ya? Oke, langsung kita buka saja ya. Let's go. Wadidaw, lihat, kita mendapatkan ada Boboiboy Gentar. Ayo lari bersama angin, rasakan kebebasan ini, menembus awan, raih mimpi, jadilah yang tercepat, tunjukku Bobo. Wah, keren banget ya. Boboiboy Gentar ini gabungan antara Boboiboy Gempa dan Boboiboy Halilintar ya. Wih, mantul sekali ya. Lihat, tampilannya keren banget ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Selanjutnya kita akan buka balon air warna coklat ya. Wah, keren banget ya. Warnanya coklat ya. Wow, kira-kira apa isinya ya? Let's go, kita buka saja. Wadidaw, lihat. Ternyata ada mainan Boboiboy Gempa. Ayo lari bersama angin, nikmati kebebasan ini, Boboiboy Gempa. Boboiboy hebat. Wah, keren banget ya. Boboiboy Gempa ini memiliki kekuatan elemen tanah ya. Wah, hebat banget ya. Lihat, tampilannya keren banget ya. Wow. Oke, kita kumpulkan sini ya mainannya. Mantul. Oke, yang terakhir ada balon air yang berwarna merah ya. Oke, kita langsung buka saja ya. Kira-kira apa isinya ya? Let's go.
Wadidaw, lihat. Kita mendapatkan mainan Boboiboy Halilintar. Ayo lari bersama angin, Boboiboy Halilintar, Boboiboy Halilintar. Wah, keren banget ya. Mantul. Boboiboy Halilintar ini memiliki kekuatan elemen petir ya. Wah, dia bisa mengeluarkan kekuatan petir. Wow, keren banget ya. Oke, kita kumpulkan sini mainannya. Wah, lihat airnya penuh banget ya. Kita buang dulu ya airnya. Oke, airnya udah kita buang ya. Selanjutnya kita akan kumpulkan semua mainannya ya. Wah, lihat. Kita mendapatkan banyak sekali mainan Boboiboy ya. Ada Boboiboy Solar, ada Boboiboy Frostfire, ada Boboiboy Sopan, Boboiboy Gentar, Boboiboy Gempa, dan Boboiboy Halilintar ya. Wah, keren banget ya. Kita kumpulkan sini ya mainannya. Wah, lihat. Mainannya banyak banget ya. Buat kalian yang suka dengan Boboiboy, jangan lupa klik tombol like dan tombol subscribe di bawah ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.